Salutan ĉiuj, jen ni vodevi tio kaj hodiaŭ nokte mi volas diskuti la temon: ĉu ni devas morti kaj kial ni povas eviti ĝin? Sed antaŭ mi prezentos al vi la diversajn ideojn, metodojn kaj teknologiojn por eble estontece eviti morton, mi devas demandi: ĉu ni vere volas eviti morton? Nu, mi kiel ateisto, mi certe volas eviti morton, ĉar por mi post la morto estas nenio, do mi certe ne volas tion. Sed estas multe da kialoj por aliaj homoj kiuj volas eviti morton. Kaj vi devas memori ke ne ĉiuj homoj volas eviti morton. Kelkaj homoj vidas ĝin kvazaŭ ĝi estas la finan ŝtupon en la vivo kaj vi devas plenigi ĝin. Sed por mi, mi certe ne volas plenigi tion. Sed ekzemple, aliaj homoj simple timas morton. Ili ne volas morti, ili ne volas perdi tiun spiriton. Estas aliaj homoj kiuj amas vivon mem, kaj ili ne vidas morton kiel bonan aferon. Estas aliaj homoj kiuj estas simple scivolemaj pri la estonteco. Ili volas vidi kio okazos post cent jaroj, post mil jaroj. Ĉu ni estos sur aliaj planedoj? Ĉu ni konkeros la universon? Estas aliaj homoj kiuj eble havas malsanon kaj estas mortantaj, kaj ili simple volas longigi la vivojn por vidi la kreskigon de siaj infanoj aŭ siaj nepoj. Estas aliaj homoj kiuj ne havas kialon, ili simple deziras vivi eterne. Do, en ĉi tiu videoblogo mi prezentos al vi tri manierojn por eble eviti morton. Do, la unua metodo por eviti morton estas krioniko. Kaj por tiuj kiuj neniam aŭdis pri ĉi tiu proceso, vi fakte devas morti antaŭ ol la proceso mem povas komenciĝi. Do, la ideo estas ke tiuj kiam kuracistoj deklaras vin leĝe kaj klinike mortinta, tiam specialistoj prenas vian kadavron kaj frostigas ĝin tuj. Kaj la ideo estas ke ili volas haltigi la proceson de morto mem. Ĉar unue kiam vi mortas, via kadavro entute ankoraŭ estas tie. Sed post iom da tempo, viaj ĉeloj komencas disiĝi kaj morti mem. Kaj ili volas haltigi tiun proceson antaŭ ol la ĉeloj povas disiĝi. Ĉar post tio neniu teknologio povas renaskigi vin estontece. Do ili volas frostigi vin en tiu stato, kun la espero ke estontece kuracistoj kaj specialistoj povas defrostigi vin sekure kaj tiam kuraci vin. Eble vi simple estas tre maljuna, aŭ eble vi havas nekuraceblan malsanon en la nuntempa mondo. Sed la ideo simple estas haltigi la proceson de morto por la estonteco. Do, nuntempe ni povas frostigi vin, sed ni ne povas defrostigi vin. Do, vi devas imagi ke se vi elektos ĉi tiun proceson, vi verŝajne scias ke estontece vi simple ne plu ekzistos, ĉar la teknologio ankoraŭ ne estas tute preta, sed vi faras ĝin kun espero ke estontece ili povas defrostigi vin. Do la plej fama okazo de krioniko en la mondo estas de Kim Suozi, kaj ŝi estas virino en 2013 kiu mortis de kancero en la cerbo. Sed antaŭ ol ŝi mortis, ŝi serĉis manierojn por simple longigi la vivon. Kaj poste en grupo ĉe Reddit ŝi eltrovis la ideon de krioniko kaj ŝi petis helpon de la komunumo mem, kaj tio fariĝis tre fama en la novaĵo ĉirkaŭ la mondo. Kaj fakte ŝi enspezis sufiĉe da mono por pagi por la procezo. Do, poste ŝi devis translokiĝi en Usono al la loko kie poste oni prenus la kadavron kaj frostigus ĝin. Sed la problemo estas ke en Usono vi ne povas sin mortigi por hasti la proceson, ĉar vi devas memori ke kiam vi havas kanceron en la cerbo, vi ne volas ke ĝi detruu la tutan cerbon, ĉar ne gravus estontece se ili povus renaskigi vian kadavron, se ili ne povus restaŭri vian menson, ĉu ne? Do ŝi fakte sin mortigis per malsato, kaj post 11 tagoj de nemanĝado ŝi mortis. Kaj tuj kiam ŝi mortis, la specialistoj prenis ŝian kadavron kaj frostigis ĝin. Do tio estas la plej fama okazo. Eble estontece post cent jaroj iu povas renaskigi ŝin, sed ni ne scias. Do la dua metodo por eviti morton estas la anstataŭigo de la homa viva korpo per maŝina korpo. Do dum la historio de la homaro ne estas tiom multe da seriozaj provoj por fari ĉi tion. Sed en 2013 rusa entreprenisto kiu nomiĝis Dmitri Itzkov
fakte kreis planon por fari ĉi tion, kaj li dungis 30 sciencistojn por starigi ĝin. Do la ideo estas, ke ni devas sekvi kvar ŝtupojn por anstataŭigi la homan korpon per maŝina korpo. Kaj ili nomis ĉi tiun proceson la 2025 strategia iniciato. La ideo estas, ke en 2020 ili intencas krei la unuan robotan korpon. Do vi povas teleregi ĉi tiun korpon, sed ĝi ne estas intermikso de homa materialo kaj maŝina materialo. Ĝi estas tute aparta. Unue ili devas krei la roboton mem, ĉar ĝi simple ne ekzistas en la nuntempa mondo. Poste ili esperas en 2025 ke ili povas grafti la unuan cerbon al maŝina interfaco. Do tio estus la unua intermikso de homa materialo kun maŝina materialo. Tiam en 2035 ili intencas elŝuti la memorojn kaj personecon de la viva cerbo al kaj alŝuti ĝin al maŝina cerbo. Do tio estus la unua mortigo de la homa korpo entute kaj la anstataŭigo de la viva korpo entute. Tio signifus la unua ŝtupo al maŝina ekzisto. Tiam en 2045 ili intencas anstataŭi tiun maŝinon en la plejparto de la mondo per holografioj. Kompreneble ankoraŭ ekzistus maŝinaj korpoj, sed tiam tio signifas, ke vi simple povas sendi vian cerbon al vian menson al aliaj holografioj ĉirkaŭ la mondo, kaj vi simple povas vivi tiel. Sed estas multe da problemoj antaŭ ol ili povas antaŭen moviĝi. Unue, en la nuntempa mondo ni povas skani la menson per komputila tomografio, sed ni ne povas legi la pensojn kaj personecon de la menso mem. Ni simple povas vidi la ondojn de ĝi. La dua problemo estas, ke ni ne scias kiel grefti vivan cerbon al maŝina interfaco. Kaj kompreneble, vi ne volus esti la unua homo, kiu provos ĉi tion, ĉu ne? Vi ne volus, ke iu elhakus vian cerbon kaj metus ĝin en maŝino kaj vi estus la unua. Ne, tio estus granda problemo. La tria estas la sociaj, moralaj kaj leĝaj problemoj. Do eĉ la homoj, kiuj kreis ĉi tiun planon, ili agnoskis, ke ĉi tiu ideo ne simple estas movado pri teknologio, sed ĝi estas socia kaj teknologia movado, ĉar la leĝoj, la pensoj, la pensmanieroj kaj la moraloj de la homaro mem devas ŝanĝi antaŭ ol ĉi tiu proceso de anstataŭigo de la homa korpo povas vere komenciĝi. Tamen eble ni ne devas anstataŭigi la homan korpon per maŝina korpo. Do ekzemple, cent jarojn antaŭe ni scias preskaŭ nenion pri la fakoj de mikrobiologio kaj virusologio. Tiuj fakoj estis en la germaj fazoj, sed nun post cent jaroj ni scias multege pri tiuj fakoj. Do imagu post cent jaroj kiom multe ni scios. Eble tiam ni simple povas longigi niajn vivojn por ĉiame. Do ekzemple, lastatempe sciencistoj esploris la malsanon de Werner, kaj por tiuj, kiuj neniam aŭdis pri ĉi tiu malsano, ĝi simple rapidigas la fizikan maljuniĝon de via korpo. Kaj homoj, kiuj kaptis ĉi tiun malsanon, simple mortas post 20 jaroj pro maljuniĝo. Ili maljuniĝas pli rapide ol la ĝenerala publiko. Do kiam sciencistoj esploris ĉi tiun malsanon, ili eltrovis, ke estis malgranda diferenco inter la DNA molekuloj de la ĝenerala popolo kaj tiuj homoj, kiuj havas ĉi tiun malsanon. Ili eltrovis, ke la fadenoj je la fino de la DNA molekulo, la telomeroj, estis iom strangaj. En la ĝenerala popolo, kiam la DNA molekulo kopias sin, ĉi tiu fadeno, ĉi tiu telomero, ĝi mallongiĝas iomete post kopio. Do ekzemple, kiam la DNA molekulo kopias sin, ĝi mallongiĝas. Kaj kopion post kopio ĝi simple mallongiĝas ĝis la punkto, kiam ĝi ne plu povas mallongiĝi. Kaj kiam oni esploris ĉi tiun fadenon en musoj, ili eltrovis, ke kiam ĝi ne plu povas mallongiĝi, la DNA molekulo mem mortis.
kaj tio signifas la postan morton de la besto mem. Poste ili pensis, nu, eble ni povas simple haltigi ĉi tiun procezon de mallongiĝo, kaj tiam ni povas longigi la vivojn. Do ili uzis aŭ ne uzis, ili haltigis certan enzimon en la muso, kaj post tio la telomeroj ne plu mallongiĝis. Sed estis alia problemo. Post tio, kaj pro la proceso kiun oni devas uzi, la musoj kaptis kancerojn kaj poste mortis. Sed fakte dum iom da tempo ili longigis la vivojn de la musoj, kaj ŝajnis ke la musoj simple ne maljuniĝis. Do se ni povas trovi bonan kaj sekuran metodon por haltigi la proceson de mallongiĝo de la telomeroj, eble ni simple povas longigi la vivojn de ni mem por ĉiame. Kaj estas multe da aliaj sciencaj esploroj, kiuj eltrovis aliajn interesajn fakojn pri la homa korpo. Do eble post cent jaroj ni simple ne mortos, ĉar ni eltrovis ĉion, kion ni devas eltrovi. Do tio estas la fino de ĉi tiu scienca videoblogo. Se vi ŝatis ĝin, ŝatu ĝin, diskonigu ĝin, abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis, kaj mi vidos vin ĉiujn en la veronta filmo. Kaj se vi ne estos tie, mi trovos vin kaj mi mallongigos viajn telomerojn. Kaj se vi ŝatis la enhavon de mia kanalo kaj vi volas helpi min kreskigi ĝin estontecen, vi povas per nur eta donaco ĉe mia Patreon paĝo. Necesas nur $1 monate por vere helpi min. Do, dankon kaj jen miaj subtenantoj.